Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrolweddi Eglwys Dewi Sant ar y pedwerydd Sul yn y Gyrawys. Gelwir heddiw hefyd yn Sul y Fam, a'r Fam yw'r Eglwys, sydd yno i ofalu amdanom o'r cryd i'r bedd. Fel y bredd ar hir lluddedig, am afonydd dyfroedd byw, felly hiraeth mawr fy enaid, sydd amdanat ti, fy Nuw. Gwir sychedig, gwir sychedig yw fy ysbryd am dy ras. Pam fy enaid a ffostyngir, pam yr ymderfysgu cyd. Paen yw dod a Nuw dy obaith, A'i folion i gair i'w bryd. Iachawdwriaeth, iachawdwriaeth, a'i wyneb pryd y fydd dy gan. Eto'r arglwydd a orchymyn ei drugaredd bore ddydd, ac amdani yn y cyfnos melys fy nghaniadau fydd. Duw fy einioes, Duw fy einioes, caf ei ganmol cyn bo hir. Gan fod cymaint tordd o dystion o'n cwmpas, gadewch i ninnau fwrw ymaith bob rhwystr a'r pechod sy'n ein maglu mor rhwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr Hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr Hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oed. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r anghofi, ai yn dragywydd, a hyd y cuddi dy wyneb rhagodd, a hyd y cymeraf gynghorion yn fy enaid, gan fod blinder beunydd yn fy nghalon, a hyd y dyrchefir fy nghelyn arnaf. Edrych a chlyw fi o Arglwydd fy Nuw, goleuaf y llygaid rhag i mi huno yn yr angau. Rhag dywedyd o'm gelyn, gorch fy gais def, ac i'm gwrthwynebwyr lawen na chi os gogwyddaf. Minnau hefyd a ymddiriedais yn dy drugaredd di, fy nghalon a ymlawenychan dy iachawdwriaeth, canaf i'r Arglwydd am iddo synio arnaf. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Yr ynfyd a ddywedodd yn ei galon, nid oes un Duw. Ymlygrasant, ffieiddwaith a wnaethant, nid oes a wnel ddaioni. Yr Arglwydd a edrychodd i lawr o'r nefoedd ar feibion dynion, i weled a oedd neb deallgar yn ymgeisio â Duw. Ciliodd pawb hyd am y ddydd fwynasant, nid oes a wnel ddaioni nac oes un. Oni ŵyr y holl weithredwydd anwiredd, y rhai sydd yn bwyta fy mhobl fel y bwytai yn bara, ni alwasant ar yr Arglwydd. Yno dychrynasant gan ofn, canys y mae Duw yng nghenhedlaeth y cyfiawn. Cyngor y tlawd a waradwyddasoch chwi, am y fod yr Arglwydd yn obaith iddo. Pwy a ddaru iachawdwriaeth i Israel o Seion, pan a ddychwelo yr Arglwydd gaethiwed ei bobl. Yr ymhyfryd at Jacob ac y llawenha Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o lyfr Exodus. Duw yn galw Moses. Dywedodd Duw hefyd wrth Moses, Myfi yw'r Arglwydd. Ymddangosais i Abraham, Isaac a Jacob fel Duw hollalluog, ac nid oeddent yn f'adnabod wrth fy enw, Arglwydd. Hefyd gwneuthum gyfamod â hwy i roi iddynt wlad Canaan, lle buont yn byw fel estroniaid. A phan glywais riddfan yr Israeliaid, oedd dan orthrwm yr Eifftiaid, cofiais fy nghyfamod. Felly dywed wrth yr Israeliaid, Ma fi yw'r Arglwydd, ac fe'th rhyddhaf o orthrwm yr Eifftiaid, a'ch gwaredu o'ch caethiwed. ac achub â braich estynedig ac â gweithredoedd nerthol o farn. Fe'ch cymeraf yn bobl i mi, a byddaf finnau yn Dduw i chwi. A chewch wybod mai myfi yw'r Arglwydd eich Duw, a'ch rhyddhaodd o orthrwm yr Eifftiaid. Fe'ch dygaf i'r wlad yr addewais ei rhoi i Abraham, Isaac a Jacob, ac fe'i rhoddaf yn eiddo i chwi. Myfi yw'r Arglwydd. Mynegodd Moses hyn wrth bobl Israel, ond nid oeddent hwy'n barod i wrando arno oherwydd eu digalondid a'u caethiwed caled. Yna dywedodd yr Arglwydd wrth Moses, Dos i ddweud wrth Pharo, brenin yr Aifft, am ryddhau'r Israeliaid o'i wlad. Ond dywedodd Moses wrth yr Arglwydd, Nid yw pobl Israel wedi gwrando arnaf. Sut felly y bydd Pharo yn gwrando arnaf, a minnau â nam ar fy lleferydd? Llefarodd yr Arglwydd wrth Moses ac Aaron, a rhoi gorchymyn iddynt ynglŷn â phobl Israel a Pharo brenin yr Aifft, er mwyn rhyddhau'r Israeliaid o wlad yr Aifft. Fy henaid a fawrha'r Arglwydd, am hysbryd a lawenychodd yn Nuw fy iachawdwr. Canys efe a edrychodd ar ostyn ei grwyf ei wasanaeth ffyddus. Oblegid wele o hyn allan, yr holl genedlaethau a'n geilw yn y wyneb unedig. Canys yr hwn sydd alluog a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. Ai drugaredd sydd yn oes oesoedd ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd y rhai palch eu calon, efe a dynodd i lawr y cedyrn o'i haesteddau, ac a ddyrchafodd y rhai isel yr radd. Efe a lanwodd y rhai newynog â phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan y gofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, Y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o'r bumed bennod o lythyr Paul at y Rhufeiniaid. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, Y mae gennym heddwch â Duw trwy ein Harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, yn wir, cawsom ffordd trwy ffydd i ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. Yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobaith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw. Heblaw hynny, Yr ydym hyd yn oed yn gorfoleddu yn ein gorthrymderau, oherwydd fe wyddom mai o orthrymder y daw'r gallu i ymddal, ac o'r gallu i ymddal y daw rhyddin cymeriad, ac o gymeriad y daw gobaith. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau trwy'r Ysbryd Glân y mae ef wedi rhoi i ni. Oherwydd y mae Crist eisoes, yn yr amser priodol, a ninnau'n ddiymadferth, wedi marw dros yr annuwiol. Go brin y bydd neb yn marw dros un cyfiawn. Efallai y ceir rhywun yn ddigon dewr i farw dros un da. Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. A ninnau yn awr, wedi ein cyfiawnhau trwy ei waed ef, y mae'n sicrach fyth y cawn ein hachub trwyddo ef rhag y digofaint. Oherwydd os cymodwyd ni â Duw trwy farwolaeth ei fab, pan oeddem yn elynion, y mae'n sicrach fyth ar ôl ein cymodi y cawn ein hachub trwy ei fywyd. Ond heblaw hynny, Yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn Nuw trwy ein Harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, yr ydym yn awr wedi derbyn y cymod. Yr awr hon arglwydd y gothangu dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoes ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig Fab ef, ein Harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, Cymun y Saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau. Gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler d'ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. O Dad hollalluog, edrych ar dy deulu yr eglwys, fel y gallwn ni, o'n hadfywio a nerthu trwy dy ras, ddyfal barhau yn ffordd yr iachawdwriaeth, a chael yn o ti ein llawenydd a'n tangnefedd, trwy dy fab Iesu Grist ein hiachawdwr. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y bo i ni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch ac olygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Yn nhawelwch ein meddyliau, cyflwynwn i'n Tad nefol ein hymbiliau a'n gweddïau dros yr eglwys a'r byd. O Dduw ein Tad, ti yw ffynhonnell bywyd, ffynnon maddeuant, a tharddell pob sancteiddrwydd. Dwg ni yn ôl atat ti, Llanw ein calonnau â chariad a thosturi, adnewydda ein bywydau, fel y gallom fyw i'th ogoniant a dod gyda Christ ein Gwaredwr i ogoniant dy deyrnas, lle y mae ef yn teyrnasu yn oes oesoedd. Amen. Ar Sul y Fam, cofiwn am yr Eglwys fel ein mam, am ei hymgeledd, a'i hyfforddiant, ie, a'i cherydd, a'i gofal amdanom o dan adain Duw ein Tad nefol. Yng ngeiriau hen emyn, O sanctaidd Eglwys Dduw, tydi yw'n hannwyl fam, tra byddom yma'n byw, i'n cadw rhag pob cam, Yn dyner iawn, o'r crud i'r bedd, Ein cedwi ni yn llwybrau hedd. O Dduw ein bugail, rho i'r eglwys weledigaeth newydd a chariad newydd, doethineb newydd a dealltwriaeth newydd, adfywiad i'w disgleirdeb ac adnewyddiad i'w hundod, Fel y bo neges dragwyddol dy Fab, nad difwynwyd gan draddodiadau dynion, yn cael ei chroesawu fel newyddion da yr oes newydd, drwyddo ef sy'n gwneud pob peth o'r newydd, Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn dros anghenion y byd, dros y newynog, y tlodion, y caethion, y ffoaduriaid a'r gorthrymedig, dros y rhai sydd wedi eu dal yng nghanol rhyfel a gwrthdaro, ac yn dioddef adfyd oherwydd gwrthrwm a difaterwch eraill. Trugarog Dduw, cyflwynwn i ti anghenion yr holl fyd, lle bo casineb, rho gariad, lle bo camwedd, rho faddeuant, Lle bo anheuaeth, rho ffydd, lle bo anobaith, rho obaith, lle bo tristwch, rho lawenydd, lle bo tywyllwch, rho oleuni. Caniatâ i ni geisio nid yd gymaint i gael ein cysuro ag i gysuro, nid i gael ein deall ond i ddeall, nid i gael ein caru ond i garu, oherwydd trwy rhoi y derbyniwn, trwy faddau y maddeuir i ni, a thrwy farw y genir ni fywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Heddiw ar Sul y Fam, gweddïwn dros famau a'u teuluoedd. Cofiwn yn arbennig pawb sy'n cael y dwyrnod hwn yn anodd oherwydd y cyfyngiadau sy'n cadw rhieni a phlant rhag cwrdd â'i gilydd. Cofiwn am y rhai sy'n cael y dwyrnod hwn yn anodd oherwydd bod rhwyg wedi codi yn eu perthynas. Gweddïwn am ofal Duw dros bawb sydd yn ei geisio heddiw. Fel y mae mam yn gofalu am ei phlant, yn eu cysuro ar adegau o ofid, a'u cadarnhau ar adegau o ansicrwydd, a'u hannog ar adeg o her, a'u nyrsio ar adeg o weiledd, felly rwyt ti yn gofalu amdanom ni, yno bob amser i'n cofleidio a'n codi ar ein traed pan fyddwn yn disgyn. Am ddwyster dy gariad, diolchwn am oliannwn di, trwy ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. A gweddïwn dros aelodau o'n teuluoedd ein hunain, ble bynnag y bônt, a thros y teuluoedd sy'n gysylltiedig â'r eglwys hon, enwedig yn ystod y cyfnodau clo sydd wedi profi amynedd, dyfalbarhad a chariad pawb. Holl alluog a thrugarocaf Dduw, a'n dysgais trwy dy Fab Iesu Grist i'th alw'n Dad, a telygwn i ti fendithio pob teulu, fel y bo i rieni a phlant fyw ynghyd mewn cariad a chyd-ddeall, ac ym mhob peth i fuddhau i'th ewyllys sanctaidd, trwy'r un Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn dros bawb sy'n teimlo'n unig y noson hon, dros bawb fydd yn treulio'r noson mewn ysbyty neu gartref gofal, a chofiwn bawb sydd wedi rhoi eu bywydau i ofalu am eraill. Arglwydd bywyd, ti yn unig sy'n diwallu ein anghenion dyfnaf, a dyfroedd tawel dy ras yn unig y cawn ein di-sychedu, ac yn dy ysbryd di y cawn ein hadnewyddu. Cyflwynwn i ti yn awr bawb sy'n llesg a blinedig, rhai mewn afiechyd, rhai mewn iselder ysbryd, rhai mewn ofn ac amheuaeth, rhai â'i ffydd yn simsanu neu sydd wedi colli ei ffydd ynot ti. Estyn iddynt ddŵr y bywyd, ac adnewydda hwy. Arglwydd adfer a bywha ni, a chadw ni yn dy gariad hyd y diwedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddïwn dros y ffyddloniaid ymadawedig, a thros bawb sy'n galaru'r noson hon, iddynt brofi diddanwch cariad Duw yn eu cynnal. Dad pawb oll, gweddïwn arnat dros y rhai ymadawodd â'r fuchedd hon yn dy ffydd di a'th ofn. Dyro iddynt dy dangnefedd, llewyrched bythol oleuni arnynt, ac yn dy ddoethineb grasol a'th allu yn feidrol, cyflawna ynddynt fwriad daionus dy berffaith ewyllys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. O Arglwydd, cynnal ni trwy gydol dydd ein bywyd blin, hyd onid estynno'r cysgodion y dyfod yr hwyr, distewi o ddwndwr byd, tawelu o dwymyn bywyd a gorffen ein gwaith. Yna, Arglwydd, yn dy drugarog, drugaredd, dyro i ni lety diogel, gorffwysfa sanctaidd, a thangnefedd yn y diwedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Pan am blygom wrth dy orsef, Arglwydd Iesu, clyw ein llef. Maddau i ni bechaduriaid, eiriol drosom yn y nef. Trwy'r hyn oll a ddioddefaist, a man a ddwyn erom ni. Gwared Arglwydd ni'n ddaionus, erglyw lef ein litani. Trwy dy ddirgelan gnawdoliaeth, er ein mwyn yn dirion y frawd, trwy dy santau fenedigaeth, mewn amgylchedd gwael a thlawd. Trwy dy ympryd yn yr anial, trwy dy fedydd yn y llu, gwared Arglwydd ni'n ddaionus, erglyw lef ein litani. Trwy dy grog a'th ddioddefaint, trwy dy angau drud a'th waed, trwy dy godiad a'th esgyniad, o lawr bef i lys y Tad. Trwy'r ddyfodiad dy lan ysbryd byth i drigo gyda ni. Gwared Arglwydd ni'n ddaionus, erglyw lef ein litani. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau trwy'r Ysbryd Glân, a mae ef wedi ei roi i ni. Y bumed adnod o'r bumed bennod o Epistol Paul at y Rhufeiniaid. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo. Beth yw gobaith? Ydych chi erioed wedi meddwl beth yw ystyr y gair hwn? Mae gobaith yn un o'r rhinweddau mawr y ffydd Gristionogol. Y tri hyn, sef ffydd, gobaith a chariad. A'r mwyaf o'r rhain, meddai Sant Paul, yw cariad. Ond dydy rhagoriaeth cariad ddim yn golygu nad yw ffydd a gobaith yn rhinweddau yr un mor bwysig hefyd. Ac fe allwn ni ofyn, heb ffydd a gobaith, Pa olwg fydde ar ein cariad? Mae angen gobaith arnom. Heb obaith, diflas yn wir fyddai bywyd, enwedig yng nghanol adfyd, neu yn wyneb newidiadau sydd y tu hwnt i'n rheolaeth, neu yn wyneb siomedigaeth. Mae gobaith yn ein gorfodi ni i edrych i'r dyfodol. Mae gobaith yn gwneud i ni codi ein golygon o'r presennol ac edrych i'r dyfodol, i anelu ato ac yn bwysicach byth, i weithio amdano. Mae gobaith yn ein cadw rhag suddo i'r gors ac yn ein hannog ni i chwilio am y llwybr trwy'r gors er mwyn cyrraedd tir sy'n gadarnach dan, dan ein traed. Be sydd wedi bod yn ein cynnal a'n cadw ni i fynd yn ystod y cyfnodau clo yma? Ond y gobaith y daw haul ar fryn, y daw pethe'n well, y daw rhyw normalrwydd yn ôl i'n bywydau. Ac mae'n wir i ddweud, ac mae'n bwysig i, i ni gydnabod, bod ein gobaith wedi cael ei siomi fwy nag unwaith yn ystod y flwyddyn ddwethaf. Yr adegau hynny pan ddechreuon ni feddwl bod pethe'n dechrau gwella a phethau'n dechrau ailgydio ac o fewn dim, dyna lle o'n ni yn ôl mewn cyfnod clo arall. Ond eto, mae gobaith yn ein cadw ni i fynd, yn helpu ni dderbyn y siom a dechrau edrych a gweithio unwaith eto i'r dyfodol. A dyna'r peth am obaith. Nid rhywbeth goddefol ydyw. Hynny yw, dyn ni'n eistedd yn ôl ac yn disgwyl i bethau gwella ar eu pennau eu hunain, dim o gwbl. Mae gobaith yn golygu ymdrech. Mae'n golygu cyrchu at y nod. Mae'n golygu gweithio tuag at y dyfodol yr ydym yn dymuno ac yn gobeithio amdano. Does dim byd yn oddefol am obaith. Mae gobaith yn golygu gweithredu, gweithredu'n gadarnhaol tuag at yr hyn yr ydym yn gobeithio amdano. Ga i roi enghraifft i chi o'r hyn dwi'n meddwl? Bwriwch bod chi'n gyrru'ch car. A dych chi'n dechrau clywed rhyw sŵn bach od yn dod o'r injan. Dim byd mawr, ond mae'n sŵn gwahanol i'r arfer. Nawr, pan mae hynny'n digwydd i fi, dwi'n dueddol i anwybyddu'r sŵn, efallai troi y radio lan a byw mewn gobaith y bydde'r sŵn yn diflannu ar ei ben ei hunan. Nawr, mae rhan ohonof yn gwybod yn iawn, os mae sŵn od yn dod o'r injan, mae rhywbeth yn bod, a dydy'r injan ddim yn mynd i drwsio ei hunan, ac mae mwy na thebyg yn mynd i fod yn gostus. Ond eto, mae'n well gennyf dwyllo fy hunan na mynd i'r afael â'r broblem ar adegau. Dwi'n gallu byw mewn gobaith bod y sŵn yn mynd i ddiflannu, ond heb i mi wneud rhywbeth yn gadarnhaol, Dwi'n gwybod, gwaethygu bydd y sŵn, a gwaethygu bydd y broblem. Ffolineb yn llwyr yw gobeithio bydd y sŵn yn diflannu ar ei ben ei hunan. Dydy problemau ddim yn datrys eu hunain yn aml iawn. Daw'r gobaith o fynd â'r car i'r garej, a byw mewn gobaith y bydd y mecanic yn gallu dod o hyd i'r broblem a'i drwsio. A hyd yn hyn, gyda'm car bach i, mae'r mecanic wedi dod o hyd i bob problem sydd wedi codi ac wedi eu trwsio ac mae'r car dal yn mynd fel y boi. Y mae gobaith yn golygu cymryd camau cadarnhaol i'r dyfodol yr ydym yn ei ddymuno. A dyna beth a welwn ni yn digwydd ar hyn o bryd. Yr ydym ni i gyd yn byw mewn gobaith y bydd Covid 19 yn diflannu a bywyd yn mynd yn ôl i normal. Ond fe wyddom dydy'r feirws ddim yn mynd i ddiflannu ar ei ben ei hunain chwaith. Daw'r gobaith o gymryd y camau priodol gyda'r brechlyn, amynedd, bod yn bwyllog ac yn ddoeth, trwy wneud y pethau cadarnhaol hyn y gweithiwn tuag at y dyfodol yr ydym ni i gyd yn gobeithio amdano. Y mae gobaith yn bwysig, oherwydd y mae gobaith yn ein gyrru ymlaen. Y mae gobaith yn codi ein gorwelion i edrych ar y posibiliadau sydd, Ac y mae gobaith yn ein cadw ni i gyrchu at y nod, a gweithio tuag at y dyfodol. Dyna'r peth. Pan ddaw siom, pan ddaw methiant, pan ddaw pethau annisgwyl i'n rhan, gobaith sy'n ein codi o'r llwch ac yn ein gosod ni ar ein traed unwaith eto. Wrth gwrs, does dim un modd sôn am obaith heb sôn am anobaith a digalondid. Daw anobaith i'n rhan pan na allwn weld y ffordd o'n blaenau. Pan feddyliwn, wel, dyma hi, mae'n rhaid i ni wneud y gorau o'r sefyllfa hon. Pan deimlwn nad oes dewis aro arall gennym. Ac mae anobaith yn llethu. Mae'n pylu ein golygon. Mae'n ein hamddifadu o bosibiliadau ac ar ei waethaf y mae'n caethiwo. Cymerwch y darlleniad o'r llith gyntaf heno, o lyfr Exodus. Yma fe gawn ddarlun o bobl Israel yn eu caethiwed yn yr Aifft. Daeth Moses a chynnig gobaith iddynt, dihangfa oddi wrth eu gwaith caled. Soniodd Moses wrthynt am Dduw Abraham, Isaac a Jacob, a oedd yn mynd i'w gwaredu o'u gorthrwm a braich estyngedig ac â gweithredoedd nerthol. Soniodd Moses wrthynt am y wlad yr oeddent yn mynd i'w hetifeddu. Ond ar ôl mynegi hyn oll wrthynt, nid oeddent hwy'n barod i wrando arno, oherwydd eu digalondid a'u caethiwed caled. Roedd eu profiadau, roedd eu siom, roedd eu hanobaith wedi eu hamddifadu o'r gallu i freuddwydio am ddyfodol gwahanol i'w presennol, dyfodol yn rhydd o'u caethiwed. Y peth am anobaith, y mae'n gallu ymledu'n gyflym. Ystyriwch y ffordd yr oedd Moses wedi ymateb i amharodrwydd y bobl i wrando arno. Dechreuodd yntau anobeithio, ac amau yn ei allu ei hun. Nid yw pobl Israel wedi gwrando arnaf, meddai, sut felly y bydd Pharo yn gwrando arnof, a minnau â nam ar fy lleferydd? Nid yn unig yr oedd Moses wedi dechrau amau ei neges, yr oedd hefyd wedi dechrau amau ei allu ei hun i gyflawni ei alwad. Ond diolch i'r drefn, yr oedd Moses yn ddigon hy ac yn ddigon dewr, yng nghanol yr anobaith ac yng nghanol yr anawsterau i ddal gafael mewn gobaith, ac i gymryd camau cadarnhaol i weld y gobaith hwnnw yn cael ei, yn cael ei wireddu. Ei ffydd yn ffyddlondeb Duw oedd wedi cadw gobaith Moses yn fyw. Cofiwch, ffydd, gobaith a chariad yw'r rhinweddau sy'n cynnal. A dyma ni'n dod at Sant Paul, a'r darn hyfryd hwn o'i epistol at y Rufeiniaid. Mae'n un o darnau godidocaf Sant Paul. Mae'n sôn am ffydd, mae'n sôn am obaith, mae'n sôn am gariad, mae'n sôn am ffyddlondeb Duw yng Nghrist Iesu, ond yn bennaf oll, y mae'n sôn am sylfaen ein gobaith. Ac fel sy'n nodweddiadol o Sant Paul, y mae'n mynd â ni nôl at y groes. Oherwydd yno, ym marwolaeth Iesu, fe welwn ni gariad a ffyddlondeb Duw tuag atom ni, meddai Paul, Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem dal yn bechaduriaid. O'i wirfodd, o'i gariad, anfonodd Duw ei Fab i'r byd i farw ar groesbren. Nid oes dim sydd mor anobeithiol na'r groes, nid oes dim sydd mor anobeithiol na'r bedd. Ac eto, nid y groes ac nid y bedd gafodd y gair olaf ym mywyd Iesu. Nid anobaith a drechodd, ond y bywyd newydd a darddodd o'r bedd ar fore'r trydydd dydd, gan gynnig posibiliadau a bywyd newydd. Yn Nuw y mae ein gobaith yn gadarn, trwy Grist a'i groes a'i atgyfodiad, fe welwn ni y posibiliadau yn cynnig eu hunain i ni i'r dyfodol. A dyma'r gobaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd trwy ein ffydd yng Nghrist yr ydym yn blant i Dduw. Yr ydym eisoes wedi'n rhyddhau o'n caethiwed, yr ydym eisoes wedi croesi o farwolaeth i fywyd, yr ydym eisoes wedi symud o fod yn elynion i fod yn blant Duw. A daw ein gobaith. o wybod bod ein dyfodol yn ddiogel yn nwylo Duw, ac ynddo mae posibiliadau newydd yn tarddu. Ond i ni godi ein golygon, edrych a chamu'n cadarn mewn ffydd i'r dyfodol. Nid byw mewn gobaith yw ein gwaith, ond gweithio mewn ffydd, gobaith a chariad i'r dyfodol. Amen. Iesu cyfaill f'enaid cu, gad i mi fynwes ffoi, tra bo'r dyfroedd ar bob tu, a'r tymhestloedd yn crynhoi, cudd fi o fy nghaedwad cudd, oni chilio'r storom gref, yn arwain i fi mi bydd, nes i'm fod i borthladd nef. Noddfa arall gwn nid oes, ond tydi i'm henaid gwan, ti fu farw ar y groes, yw fy nghymorth ym mhob man. Yno ti fy Iesu, mae holl ymddiriaid f'enaid byw, nerth roi i mi barhau nes dod adref at fy Nuw. Gras i fy not fel y môr, gras i faddau ac iachau, boed i'w ffrydiau arglwydd Ior, o bob pechod fy nglanhau. Ffynnon y bywyd ydwyt ti, roi'm gysur ar fy nhaith, tarfo fewn fy nghalon i, tarddu dragwyfoldeb maith. A gweddïwn am fendith Duw. Rhodded Crist ras i chwi i gynyddu mewn sancteiddrwydd, i ymwadu â chwi eich hunain ac i godi croes a'i ddilyn ef, a bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.